Dr. Nyakundi niganyarega kubulia banasiasa kurwase kaunti ya Nyamira kwa nekibuna wakora bale siasa chia wasenjira yomulembe nigaburibo igamenye kurwase kaunti yoko nekibuna anena basae mbali gotume kwa sogotora no mulembe aseme sangerekano yage siasa nigasabira obocholi bo mulembe gochiokolekana ekero kilikyombe kyobocholi ne chimbi ba IBC baganete kwero bali boikirano asobocholi umutinyo gatano na gatatu mwakoyega bochiri bubere na merongebere nebere Mbele ya tigaire tosase uchaguzi ekatocho okora obochori tutwara obotoerero abantu mbara mete manga weta baruete chikabira mbali tobasike onde westa basikonyegari onde kyarana n'aba abaraya bari bosogaiga abaruete chisemu mbali cha Kenya goikatobasike ngana bari n'abakenya mbabwate yake yoko verandos no wake kurabona batagete mangana ya masomo tosira abana baito baendere gusoma uneskure to mwana eta byabya umwana uri namubwate sia kanyore basari ekomoira mpaka university ase hone changamoto nkoba mwana ndo sora nyora maximum ori anyora 400 guchiboro nondo angeli na butoko mwe